Diyos marinal daw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ikaanom na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niya ngunyan, ibata man po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat as in petition ni Lorraine Ivanin and Robert Eifert Jr., Lorraine Ivana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving and for finished transaction, dulot ni Miss Sol P. Shichay. Thanksgiving for birthday blessings for Amira Gabriel Gonzalez, dulot ni Sis Ining Lumbria. Prayer petition for complete healing ni Maria Pidona Rodriguez and to pass the licensure exam of Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Biel Marie, Gerald Judor Rodriguez, Carmen and Corbin Joseph Bunyag. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnold II, Cindy, Arnold Curby, Michelle, Angela, Maria Pidona, and Jerome, offered by Sis Binang. For safety and good health and financial blessing for Mary Jane, Roderick, Mylene, Joseph, Maria Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy Marie, Christian, Luis, Daniel, Mary Rafael, Mary, Naina Melis, John Rod, Amore, Lexine, Angela, dulot kan Llantero and Decena family. For safe travel of Stephanie May Oliver and special intention of Harry Robredo and family. For good health and more blessing for Ronan and Robredo family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harcia, as in Father Sol Sais, for the souls of all dead members of CRCL LFCC, para sa kapahingaluan kang kalag ni Adela Lopez, para sa kalag ni Arnaldo, dulot ni Sis Binang, para sa kalag ni Monico, Ulysses, Juanita, Felisa, Heniba, Rolando, Milicio, asin Margaret, dulot ni Carlo Butor. Para sa kalag ni Rogelio, dulot ni Tita Labanta. Para sa kalag ni Gregorio, Saturnina, Aaron, Epifania, Antonio, Maria Clara, Ronald J., Nelson, Pablita, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Llantero, asin Decena family. Para sa kalag ni Virginia, Pasiano Jr., Jaime, Manuel, Salvador, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Del Fornoles. Para man sa kalag ni Carlito, Crispina, Cheng Chung Sr., Elsa, dulot ni Miss Sol P. Sichay. Asin man para sa kalag ni Lionel, Walterio, Rosalina, and mga kalag sa purgatorio, dulot ni Ining Lumbria. Ngunyan na Domingo, sa selebrasyon kan Eucharistia, ipinapaabot sa to ang mensahe na kitagabos kaipuhan na maglikay sa karatan. Kaipuhan niya tong magsarig sa kabutan kan Diyos. Sa pagkuyog sa Diyos no na kabutan,
Iuman ang pagsunod kay Kristo sa dalan nin kabanalan. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang selebrasyon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagtirikon ni mga magdurugang sa imong harong, pagtubod yamon. Sa ngaran ka Ama, sing kanak, sing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa tuya ng akuunan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tuong mga kasaalan. Darawang kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong parahayaan mo. Inuo maumika, rinurugyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kamurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka Ama, kaheraki kami. Aming kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasanaan lorong kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita. Diyos, ika nagsasabing madanay sa mga pusong matanos,
Asin tunay, tuguti kami hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring na pinagkanig mong mag-erok. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An balaog ning katalingkasan, iwinar sa sato kan Diyos. Minamawot kan kagurangnan, nagamiton niya to an balaog na ini, susog sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to an babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Kung buot mo, papahalagahan mo ang mga tugon. Magpaimbod nasa sa imong pagmarhay, ibinugtak sa atubang mo ang kalayo, asin ang tubig. Kung arin ang buot mo, abutag dyan ang sa imong kamot. Sa atubang ng tao, yaon ang buhay sa kakagadanan. Asin kung arin ang pagmamarahayon niya, itatao sa iya. Tadakula ang kadunungan kang kagurangnan. Siya makakamhan, asin naghihilin kang gabos. Ang sa iyang mga mata, yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Asin, naaaraman niya ang gabos na gibo ng tao. Dahil niya binutan ang si isay man na maglapas, asin dahil niya tinutugutan ang tao na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang satong simbag, paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga mayong kakundian andalan, ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga nagtutungkos kan sa iyang mga patutuo, udok sa pusong nakikiuyon sa iya. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Ika tinugon mo ang sa imong mga pagbuot, na utubonin marahay, out pang tanos sa kong mga dalan, sa pag-utob kan sa mga kabutan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Magpabuot ka sa imong surugoon, asin mabubuhay ako, asin uutubon ko ang sa imong tataramon. Muglata ang sa kong mga mata, titingkalagon ko ang mga ngangalasan kang sa imong tugon. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Tukdui ako kagurangnan, kandalan sa imong mga kabutan, asin tutungkusan ko yan sagod sa katapusan, pasabuta ako na matungkusan ang sa imong tugon. Utubon ko iyan, ninudok sa puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Kung mumumutan ta ang Diyos, magsasarig kita sa iyang kadunungan. Sa tabang kan Espiritu, ako unta ang sa iyang kabutan, na iyuan ginikanan kan tunay na kaugmahan, asin karahayan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, totoo, nagtataram kami ning kadunungan sa mga dakula na. Alagad, bako ang kadunungan kang panahon na ini. Ni kan mga namamayo kang panahon na ini na mawawaran halaga. Ang itinatarami kadunungan kan Diyos na nagtatago sa misteryo. Na bako pakan mga panahon, tinugdas na kan Diyos para sa satuyang kamurawayan, mayo sa mga namamayo kan panahon na ini, ni nakakaaram. Tako nakakaaram sinda, an kagurangnan kan kamurawayan, da ikuta ninda ipinako sa krus. Alagad, susog sa nasusurat, an mga dainahiling nin mata, ninadangog ning talinga, ni puminasabong sa puso nin tao, an mga itinagama kan Diyos para sa mga namumuot sa iya. Alagad, sa to ihinayag kan Diyos, huli kan Espiritu,
taan espiritu nagsisiyasat kang gabos, sagkod kan mga kahararuman kan Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, "Day kamo maghuna na nag-igdi ako sa pagpara kan tugon o mga propeta. Day ako nagdigdi sa pagpara kundi sa pag-utob. Amen, nagsasabi ako sa Indo, sagkod na maglipas ang langit sa kaandaga, mayo lamang ni sarong kurit, ni sarong tuldok na mapapara sa tugon, sagkod na mangyari ang gabos. Kayaan maglapas nin saro kaining mga urog kasadit na tugon asin siring magtukdo sa mga tawo, aapodon na urog kasadit sa kahadean kan langit. Alagad an maggibo asin magtukdo, aapodon na dakula sa kahadean kan langit. Ta nagsasabi ako sa Indo, kung dai makalampas an sa indong kasuriputan, nilabi sa mga eskriba asin mga fariseyo, dai kamo makakalaog sa kahadean kan langit. Nadangog nindo, na isinabi kay itong panahon, dai ka maggadan. An manggadan, dapat hukuman. Alagad ako nagsasabi sa Indo, an sisay man na naaanggot sa sayang tugang, dapat hukuman. An magsabi sa iyang tugang, tanga, dapat darahon sa Sanhedrin. An magsabi ning lulong, dapat darahon sa kalayo nin impyerno. Kaya, kung pagdulot mo sa altar, duman marumduman mo na igwa kang tugang, igwa na tugang mo, nin laban sa imo, bayai duman an sa imong dulot, sa atubang kan altar, lakaw, makipag-ulian kang na sa imong tugang, dangan magbalik ka sa pag-alay mo kan sa imong dulot. Makipaghusay ka sa imong kalaban sa madali, mantang kaiba mo siya sa dalan. Tatibaad, ipadakop ka kan sa imong kalaban sa hukom, asin kan hukom sa pulis, asin itapok ka sa kulungan. Amen, nagsasabi ako sa Indo, dahil ka makakaluwas haliduman, sagkod na mabayadan mo ang huring sentabo. Nadangog nindo na isinabi, dahil ka manambay. Alagad ako nagsasabi sa Indo, ang gabos na naghihiling sa babae nin marigsok, nagsambay na sa iyang puso. Kung ang tuo mong mata, dahilan mo nin pagkakasala, hulwata sa kaitapok mo. Bagay pa sa imo na mawaran nin sarong kabtang kan hawak, kaysa ang bilog mong hawak, itapok sa impyerno. Kung ang tuo mong kamot, dahilan mo nin pagkakasala, putula sa kaitapok mo. Tabagay pa sa imo na mawaran ka nin sarong kabtang, kaysa ang bilog mong hawak, magpa-impyerno. Isinabi, ang magsuway sa sadiring agom, dapat magtao sa iya ning kasuratan ni Borsyo. Alagad ako nagsasabi sa Indo, ang gabos na nagsusuway sa sayang agom, maliban kon agom-agom,
nauungnan kan magpapasambay kan sa iyang agom, asinan mag-agom sa diborsyada, nagsasambay. Nadangog manindo, na isinabi ka itong panahon, day ka magsumpa, alagad utubon sa kagurangnan, an sa imong mga panuga. Alagad ako nagsasabi sa indo, day ka mo magsumpa sa anuman na paagi, ni sa langit, huli ta iyan, ang trono kan Dios. Ni sa daga, huli ta iyan, tutungtungan kan sa iya mga bitis. Ni sa Jerusalem, huli ta iyan ang syudad kan dakulang hade. Ni sa payumo, ika magsumpa, huli ta, dai mo mapapaputi ang sarong buhok o mapapaitom. Ang tataramo nindo magin iyo kun iyo, dai kun dai. An anuman na labi kayan, gikan sa maraot. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa indo kabos mga tugang. Diyos marinal daw man po, Father. Igwang kantang may pamagat na laklak. So bistado ini kan mga millennials. Aram ini kan mga millennials. Kinantay ini kang bandang The Teeth. Sabi ka, kanta na ini, sa lyrics, I would like to quote part of it. Sabi, nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin, bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon, ang hirap tanggalin. Anong buot sabihin kang lyrics na ini? Buot sabihin po kayo ni, ang mga bisyo, pati ang mga darakulang kasaalan, minapuon yan sa padiit-diit, sa mga saradit na salang gibo. Asin iyo ini ang mensahe kan sa tuyang binasang Ebanghelyo. Well, bago magtukdo si Jesus, manunungod sa mga tugon, si Jesus nagsabi muna sa iyang mga tagadangog, day ko mo maghuna na nag-igdi ako para sa pagpara kan mga tugon, kan mga propeta. Nagpadigdi ako, tanganing utubon ang mga iyan. So, sa enot na pagdangog niya to, pwede tang sabihon na Jesus mananggad istrikto sa satuya na dapat sunodon ta ang mga tugon. Tay siya ngani, tinatawan niya na yan ning duon na dapat siya mismo, dahil siya nagbabakli, dahil siya nagraraot, dahil siya nagdadagdag, dahil siya ning ano pa man na ginigibo laban sa mga tugon. Pwedeng arog kayan ang satuyang interpretasyon pagkadangog takan mga tataramo na ini ni Jesus. Alagad mga tugang, kung paghuhurup-hurupan ta talaga sa hararom na paagi ang mga tataramo na ini, ang buot po tasabihon ni Jesus, bako lang dapat kita kontento sa pagsunod sana sa mga tugon, kundi dapat kambalan ta ini kung papaano niya to ini susundon. Kambalan niya to ini kan mahalagang bagay na ini. Asin ano iyan? Yan ang pagkamuot. Mayong saysay ang sa tuyang pagsunod sa mga 10 tugon na iyan, kung ano ang mga pinagbubuot ni Jesus sa iyang katukdoan, kung kita po mayong pagkamuot sa satuyang puso. Kaya malinaw kay Jesus, mga tugang, na dapat kung kita minasunod sa mga batas, sa mga tugon, siguraduhon ta na ang satuyang puso nababago. Siguraduhon ta na ang satuyang puso napapano nin pagkamuot. Kaya ito pong panahon, ining mga tugon na ini, considered as divine laws, it was given, these were given to the Israelite people, Israelites, bilang sarong regalo. But over time, habang naglilipas, ito kayang mga tao, kontento na sinda na magsunod sana sa batas. Para sa inda, iyon na yan ang tunay na karahayan, kasuriputan. That's what real righteousness means. Pero para kay Jesus, bakong dapat arog kayan. Ang tugon dapat utubon na may pagkamuot sa puso. Ang tugon dapat tinutugutan niya to ang satuyang puso sa pagsunod kayan na mabago ita na bagin mamumukton na mga tao. Kaya sa pagpaliwanag kay ni mga tugang, nagpadago sa Jesus. Nagsaro-saro ni mga tugon. Ano ang inot niyang tinauan nindoon? Sabi niya baga, kay tungaya sinabihan ka mo na dai maggadan. Well, sasabihin ta, may pa man akong ginadan, safe pala nako. Dai ko nagkakasala. Pero anong sabi ni Jesus?
sisay man ang may kaanggutan sa iyang mga tugang, will be liable to judgment. Dapat husgaran. Digdi po mahiling niya to na si Jesus, dahil man niya talaga exaggerate ang mga maliit o saradit na bagay. Kundi para kay Jesus, ang mga tataramon niya ini, nagsasabi sa satuya na kadalasan ang mga imoralidad, kriminalidad, nagpupuon talaga iyan sa mga saradit na bagay. Urog ng gayo ang paggadan. Kung ika, labi-labi ang sa imong pagkamuhi sa imong puso, pwede kang makagadan nin sarong tao. Bako sa nasa kundi pati sa tataramon. Hilingon po nindo ang mga chismoso asin chismosa. Diba? Pag may kaanggutan yan sa indang kapwa, gigibuhon kayan ang gabos para mapakaraot sana ang sa indang kaiwal. Using words. Gagadanon, yan ang inaapod na character assassination. Gagadanon ang marahay na reputasyon kan sa iyang kaiwal. Kaya, igwa man talagang praktikal na punto si Jesus. Magmaan ka mo. Kung dain nindo makontrol ang bagay na yan sa indong puso, urog ng gayo, ang kaanggutan, baka later on, in pagkamuhi iyan. Malipat ako ta ang microphone, dahil nagagana. Part 2. Kunan sa tuyang puso, labi-labi ang kaanggutan, hasta maging pagkamuhi. Pwede yan magdara sa satuya, nin, malala, o kaya inaapod na grave sins. Kaya si Jesus, gusto niya yan, tawanin doon sa satuya. Pinapagirumdum niya kita, ingatan ta kung ano ang satuyang, kung ano ang yaon sa satuyang puso. Maghurup-hurup po kamo mga tugang, pero na sa mga relasyon, human relationships, an aram tang naraot dahil sa nasa pagkaanggutan, dahil sa nasa pagkamuhi, dahil sa nasa hinanakit, kabali na dyan ang kulog buot. Diba? Even us, naranasan ta na po iyan. Kita po, kung tinutugutan niya to ang satuyang puso na maraot din mga hinanakit, kulog buot, o kaya kaanggutan, pagkamuhi, talagang mayong iba kitang magigibo, kundi ani kakaraot kan sa tuyang kinakamuhian, kinakaanggutan. Kaya sabi ni Jesus, dawa ka ngaya magparasamba, dawa ka magparapangadji, sabi niya baga, kung igwa kang regalo na gusto mong iatang sa altar, araw kay ni, sa misa, alaga nagirumduman mo, na igwa kang kaiwal, magduman ka muna sa kaiwal mo, makipagsunduan ka muna, mayong saysayan sa imong atang, ang sa imong dulot, kung ika, aram mo, igwa kang kaiwal, garo ka kayan, ipok rito. Kaya, sabi ni Jesus, ang pagdulot, pagsamba, ang pag-umaw sa Diyos, dapat puunan niya to sa satuyang puso. Halion ta na muna ang mga kaanggutan sa satuyang puso, pagkamuhi, asin mga kulog buot. He places reconciliation above ritual practices, above worship. So our worship becomes empty if our hearts are unforgiving. Kung dahil kita tataong magpatawad, mayong sa isay ang satuyang pagsamba sa iya. That is why kita nag-aatindir kita kang Santa Misang ini. Hilingon po nindoan sa indong puso ngunyan. Ano ang sitwasyon kayan? Tatibaan, nagtatago pa kamo ning kapag kamuhi, pagkaanggot o kaya kulog buot. Hilingon po nindo ang sitwasyon o ang laog kan sa indong puso. Baka maresibi kamo kan komunyon, kan hawak, banal na hawak ni Jesus, alagad ang sa indong puso, maati nin hulita, igwang pagkamuhi, igwang pagkaanggot, igwang kulog buot. Nagpadago si Jesus sa pagtaon ning katukdoan niya manunungod sa mga tugon, asin digdi na naman tinawan niya ning doon ang pagsambay, ang kasalan nin pagsambay. Sabi kay ito dayda magsambay, yaon yan sa 10 tugon. Pero sabi ni Jesus, ang sisay man na may pagnanasa pa sana, maghiling ka pa lang sa sarong babae
nin may pagnanasa, nakakumiter ka na nin pagsambay sa imong puso. Take note again, puso na naman. Subot sabihon ni Jesus talaga, ang puso ta kung anong nasa laog kayan, mahalagang marahay. Kaya baga masabi siya, kung ano ang nagpapano kan sa imong puso, kusa yan na minalubas sang nguso. Hasta sa gibo. So si Jesus po, in saying these words, na kung kita, magiling pa lang kita, na may pagnanasa sa ibang tao, makusa na sa babae, kundi sa lalaki, nagkakasala na kita yung pagsambay. Si Jesus, dahil man niya kinukundina, dahil niya man sala na ang gabos na itong pagkamangha, dahil ka na kayan gibulugod, dahil ka na ma-amaze, dahil ka na mamamangha sa imong kapwa. Dahil man siya nagsasabi, totally sala iyan. Ang para lang kay Jesus, once na ginibot ang object of pleasure, object of desire, na mayo na hinahalian ta naning digdidad itong tao sa tuyang pinagdanasaan. So diyan na kita nagkakasala nin pagsambay. Mga tugang sa ngunya na panahon, dahil igwa ng social media, igwa ng internet, ang social media, ang internet, pigbubombard kita ng mga images. Minsan, pwede kitang matintaran kan mga siring na mga nahihiling niya to. Pwedeng unlast niya to, pag nanasa, matrigger. So garo baga nagiging normal na sanayan na reaksyon, minsan kan mga tao ngunyan. But then again, Jesus reminds us all, pinapagirumdum po kita kan sa tuyang kagurangnan. Ang sa tuya pong puso, bako sa na capable of desiring. Ang sa tuyang puso, it is capable of loving. Tatao yan, mamuot. Asin ang tunay na namumuot sa iyang kapwa, dahil mag-iisip, nin ikakaraot kan sa tuyang kapwa. Kaya sinasabi nga ni St. Thomas Aquinas, so Valentine's Day, to love is to will the good of the other. Kung ikatunay na namumuot, ang gugustuhon mo, ang ikakarahay kan sa imong namumuotan. Baku, ang ikakaraot niya. Kaya sabi ni Jesus, nagpadagos siya, kung ang sa imong tuong mata, nagkakasala, yung nagiging kausa kan sa imong pagkasala, ulwaton mo. Kung sa imong tuong kamot, iyo nagiging kosa o dahilan kung taano nagkakasala ka, putulon mo. Actually, bako man yan literal talaga. It's figurative. Baka putulon nindan sa indong kamot. Mga alas na lang ako, mahiling ko kamo, mahiling ng kamot, o one eye, nasa na. Actually, ang punto kaya ni Jesus, anbot sa naman niyang ipaabot sa satuya, iyon na, itong mga saradit na mga kasalan, na aramtang pwedeng magdara sa satuya, sa malalang kasalan, putulon ta na po iyan. Halion ta na po iyan sa satuyang buhay, sa satuyang puso. Baka pagbasulan tayan sa huri, tatibaad, dahil pinadanay taan mga saradit na bagay na iyan, naging malalang kasalan, iyo pa ang nagdara sa satuya, sa kalayo nin impyerno. So mga tugang, giraray, ang saradit na mga bagay, saradit na kasalan, pwede yan magdara sa satuya, sa malalang kasalan. Nagpadagos giraray sa Jesus, manunungod sa imoralidad, kan diborsyo. So napapanahon man ining topic, lalong-lalo na ngunyan, kadakol ng mga politiko na gustong isabatas ini. Ang sa tuyang culture ngunyan, kultura, pero bagang nawawaran na ning respeto sa sangtidad o kabanalan, kan sakramento, ning kasal. And this is an alarming reality. Kaya si Jesus, He pointed itong original, He pointed to us through our gospel reading for today, itong original intention kan mahal na Diyos. Kung taano, minukna niya, ang kasal. Anong intention kan mahal na Diyos? Na dapat ang mga mag-agom, faithful, committed, enduring in love. Mga tugang, lalong-lalo na sa mga may agom, ang kasal, bako sa na yan simpleng kontrata. Nagarubaga, paghabo mo na, puputulon mo na. O kaya kung tapos na, sawa na, pupunduhon na. Bako yan, garo kakano na pag mainit, napasok ka, iluluha mo na. No, bako po yan araw kayan. It is a covenant. So, ang mahal na Diyos, pero yan ginagamit ang imagery, ang imahin, kan pagkamuot kan Diyos sa mga tao. Lalong-lalo na kung pinag-uulayan ang kasal, buhay,
agom. God's love for us is faithful. God's love for us is committed. God's love for us is enduring. God's love for us is unconditional. Iyo man dapat ipahiling kan mga mag-aragom. Kaya an makamundo lang kaya mga tugang ninhulita, igwang mga mag-aragom na nalilingaw kan sa indang sinumpaan, kan sinda nagpakasal. Subago igwa kong kinasal sa BGMP. Nalilingaw kan sa indang sinumpaan. Nasa huringan ni sinasabi ninda, till death do us part. Dawa kagadanan. Hanggang sa kagadanan, kamu paman kiraray. So this would be challenging, especially sa mga mag-agom. Pwedeng masakit, hiling ko na masakit. Nagibuhon, lalong-lalo na itong mga igwang mga brokenness, wounded, being wounded, lalong-lalo sa laog kang relasyon bilang mag-agom, may past history na nagkakurulugan. Pero mga tugang, ang simbahan, dahil man talaga ini-ignore ang mga siring na sitwasyon, circumstansya na nararanasan kan mga mag-aragom ngunyan. Pero, pinapagirumdum lang sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, kung ano man ang God, ang purpose kan kasal na minukna kan sa tuyang kagurangnan. It is never shallow, bakong hababawon. Bako po yan, garo sa ng basura na pwedeng i-dispose. Basang-basang sana. So, ambot sabihin ni Jesus, da ipagpabayaan na ang kabanalan ning kasal, maraot sana dahil sana sa mga pansadiring kagustuhan o kasalan kan mga mag-aragom. Na later on, ang naapektuhan, mayong iba, kundi ang mga aki. Mga kaibanan ako digdi, mga volunteers, naglalaog sa presuhan. So sometimes, ang mga yaon dyan, ang iba pala, siyempre, hali sa broken families. So, kadakulang epekto yan sa sainda. Kaya nakakagibusinda ning kriminalidad. Mayong hinihiling na father figure, mayong hinihiling na mother figure, na nagka-surwayan. Kaya practical man si Jesus, ang sayang kadunungan talaga, practical na marahay. Kaya, tinawan niya ning doon, ang kahalagahan kan kasal ngunyan. And finally, huri na lang po, sabi ni Jesus, nagtaram siya, manunungod sa pagsumpa. It's not cursing, kundi si pagsumpa na nangangako ka. Sabi niya, let your yes be yes, let your no be no. Anong but sabihin ka ni Jesus? Kita po, day taman kay puha na tanganing umawong kita kan mga tao, i-please kita kan mga tao, i-comment kita kan mga tao, day taman po kay puhan na magparatao ning mga promesa na day taman nga ni kayang i-fulfill o utubon. Garo kita kayan mga politiko, pag bago mag-eleksyon, grabe ang paginguwa. Nangangako, purpur ngaya ako, tatabangan ko ang mga pobre, mga nangangaipo. Pero pag yaon na sa posisyon, nakalingaw na kan sa indang pangako. Kaya, mga tugang, sabi ni Jesus, dahil na lang kamo magpangako, nung ka na lang kamo magpangako, tanganing dai kamo magkasala. Tibaad, dahil sa pagpangako mo, nagiging hipokrito ka, nagiging utikon ka, nagiging saro ka sa mga sinasabi kang panahon yun yan na paasa. So mga tugang, ang gabos nakatukdoan na ini ni Jesus, it can be all summarized into one thing. As in ano iyan? Pagkamuot. No other than love. So si Jesus, He is not interested with just obedience. Ang gusto niya, the maximum of love while we follow God's commandment. Kaya kung sinasabihan kita kan tugon, do not kill, ang sabi sa tuyakan kagurangnan, love enough to forgive. If the law says, sinasabihan kita, do not commit adultery, ang sabi sa tuya kay Jesus, love with purity and respect. Kung ang tugon sinasabihan kita, sundon mo ang sa imong mga pangako, ang sinasabi sa tuya kay Jesus, maging totoo ka na lang sa imong buhay. Ang sa imong buhay, maging katotohanan mismo. Maybe, mahiling ta ini, masakit dibuhon. Alagad, iyo talaga ini ang tunay nakasuguan, katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Ang tunay na nagsusunod kay Jesus, nagsusunod kan sa iyang tugon. And so, magpangadji po kita mga tugang na ang mahal na Diyos, tawang kita, pakusugon ang sa tuyang pagkamuot. Tanganing ang sa tuyang mga tataramon,
Ang sa tuyang mga gigibuhon, maging panalmingan ini kan pagkamuot na gusto ni Jesus mahiling sa sato, sa lambang saro, sa satuya. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios sa mga makakamahan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadana sin ilinubong, huminilig sa mga gadan kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan nagtutukaw sa tuo kan Dios sa mga makakamahan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaban, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi ni banwaan. May pagsarig iitaas diyatoan sa tung puso sa Dios na nagigiya sa to sa pagbasa kan Biblia para sa hararom na pakasabot kan sa iyang tugon an sa tong isisimbag kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanugaan sa mong pamibi. Tanganing huligan sa inda, pagtukdo asin pagpulit, ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maghamon sa to na magsunod sa mamumuto na paagi ni Kristo. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dain niya to pagpatawan ang mga hobbines, nin mga kagabatan na kita mismo habong magpaasan, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos na makamati kan Diyos no na pagkamuot sa saindang pag-iribahan, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, magkusog ang buot, asin maranga kan mga tataramon, asin mga gibo nin mga nag-aataman sa inda. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, mag-ugma sa katuninungan, asin kagayagayahan sa kahadean kan Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan, sagkod paman, paliwanagi ang sa mong buhay, ang sa imong tugon nin pagkamuot asin antabayi kami, sa tamang dalan pasiring sa imong kaadean, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos. Asin kag tao nabo sa diri mo kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan kapos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ini na imabilang ng mga biyaya. Pagpamibigan mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maakumalugod gan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ining pagdulot, maglinig, asin magbago sa mo, dangan maging borabon din kabayadan na daing kasagkoran, para sa samong nagsusunod kan sa imong kabutan,
uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahil kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami aral daw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na dahil kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu Santo na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamuan misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay riba kan gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan ni kanang gadang banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasa nin tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa sinkiraray pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad din mga kasaalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakay kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran.
mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinutuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, ang panalon, ang ngaral mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buod mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyangon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang narahasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa Indo. Aray pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan na sinpapagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka moning katuninongan. Peace be with you. Kasalan kan
Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbo, karo igwa pagingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapon, an ikanamipidan, nasaputan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mauto sa imong kaotan, nawa ang labos mawara, nawa ang labos magbaya, pagmurog na mahalaga, ikamapasakuya. Matindog po ang gapos. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nagkakan kan mga langit no, nakakanon na mimibi, nadanay kaming magmaot kainiman sana, nahuli kaiyan, kami tunay na nabubuhay, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. At sa tuya pong Mass Offeror, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilia and family, as in Mr. Edgar Ramos. Salamat po. Pasalamatan taman po ang sa tong akolito, ang mga nagbasa, as in Ministro Laiko, as in kamugabos po na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-airikan misa ng banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang misa ng banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ng banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang ginapahay na nagpaso, ang murabohon nin pa kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman,